Siapa sih yang tak kenal dengan lagu pengantar tidur berjudul Nina Bobo? Lagu ini seolah menjadi template bagi orang tua di tanah air saat hendak menidurkan buah hati. Tak diketahui secara pasti kapan lagu ini dibuat, namun ada dugaan bahwa lagu ini terkait erat dengan nama seorang gadis kecil keturunan Belanda bernama Helena Mustika van Rodjnik. Identitas Helena Mustika van Rodjnik disebut-sebut sebagai seorang gadis perempuan anak dari Kapten van Rodjnik, seorang warga Belanda yang menikah dengan seorang penari asal Jawa bernama Mustika. Tidak ada acuan yang kuat, namun disebutkan bahwa Helena lahir pada tahun 1871. Singkat cerita, Helena kerap kali mengalami sulit tidur setiap malamnya. Inilah yang membuat kedua orangnya mencari berbagai cara supaya Helena bisa tenang dan tidur dengan mudah. Salah satunya menciptakan senandung dengan irama tenang dengan maksud supaya Helena juga bisa ikut tenang. Lama ia melantunkan senandung itu hingga kemudian Van Rodjnik meminta istrinya untuk membuatkan lirik senandung tersebut. Hingga akhirnya diperolehlah lirik berjudul Nina Bobo yang ditambahi dengan kalimat untuk menakut-nakuti digigit nyamuk lantaran di rumah mereka memang banyak nyamuk. Diceritakan lagi bahwa pada tahun 1875, Helena menderita sakit demam yang membuatnya menangis setiap malam. Saking panasnya, ia bahkan sampai menderita kejang. Tidak ada cara lain yang dengan mudah dilakukan selain menyanyikannya lagu Nina Bobo sambil berharap anaknya bisa lekas tidur. Sayangnya Helena meninggal akibat demam itu pada 1878. Diceritakan lagi bahwa pada tahun 1875, Helena menderita sakit demam yang membuatnya menangis setiap malam. Saking panasnya, ia bahkan sampai menderita kejang. Tidak ada cara lain yang dengan mudah dilakukan selain menyanyikannya lagu Nina Bobo sambil berharap anaknya bisa lekas tidur. Sayangnya Helena meninggal akibat demam itu pada 1878. Kedua orang tuanya sangat terpukul atas kematian putrinya kecilnya. Sepekan setelah Helena dimakamkan, mereka mengalami peristiwa yang tak masuk akal. Mustika tiba-tiba menyanyikan lagu Nina Bobo. Sang suami penasaran menanyakan alasan istrinya menyanyikan lagu tersebut. Menurut pengakuan Mustika, ia mendengar ada suara Helena yang sedang menangis. Entah karena guncangan psikologis atau bukan, namun Mustika masih terus menyanyikan lagu itu hingga bertahun-tahun setelah kematian anaknya itu. Pada tahun 1929, Mustika meninggal dunia, meninggalkan suaminya hidup seorang diri di rumah itu. Lagi-lagi, cerita yang belum ada dasar kuat tapi sudah kadung beredar itu menyebutkan bahwa arwah Helena kerap kali menghantui ayahnya. Bahkan sang ayah sempat terbangun ketika mendengar suara tangisan anak kecil. Kemudian anak kecil itu bertanya, kok papa nggak nyanyi buat Nina? Begitulah cerita yang beredar viral di dunia maya tentang asal-usul lagu Nina Bobo dan sosok Helena. Selain itu, lagu Nina Bobo tentunya sudah sangat familiar di telinga, bukan? Para orang tua kerap melantunkan lagu ini sebagai pengantar tidur anaknya. Namun tahukah kalian misteri di balik lagu ini? Nina Bobo adalah lagu pengantar tidur yang sangat dekat dengan masyarakat Indonesia. Betapa tidak lagu ini menggunakan irama musik keroncong khas tanah air. Meski begitu, pencipta lagu Nina Bobo merupakan warga berkebangsaan Belanda, guys. Lagu ini dipopulerkan oleh Anneke Grönloh dan Wieteke van Dort. Konon lagu pengantar tidur ini menyimpan kisah pilu yang cukup membuat merinding. Penasaran? Yuk kita sama-sama simak kisahnya berikut ini. Kisah ini bermula dari kehidupan keluarga kecil blasteran Jawa dan Belanda. Pasangan suami istri ini bernama Mustika dan Van Rodjnik. Mustika merupakan penari asli Jawa, sementara Van Rodjnik adalah pria berkebangsaan Belanda. Keduanya pun menikah dan dikaruniai seorang putri yang diberi nama Helena Mustika van Rodjnik. Kehadiran Nina yang lahir pada tahun 1871 ini sangat berharga bagi Mustika dan Van Rodjnik.
Disebutkan Nina adalah gadis kecil yang sering susah tidur. Layaknya ibu yang lain, Mustika lantas memutar otak untuk mencari ide agar anaknya mau tertidur lelap. Alhasil, Mustika yang memiliki suara merdu itu pun bersenandung sepenggal lirik Nina Bobo yang dibuatnya secara spontan. Rupanya lagu ini cukup ampuh membuat Nina tertidur. Cara itu akhirnya digunakan Mustika setiap hari untuk mengantarkan Nina tidur. Namun suatu malam, Nina mendadak terserang demam malaria dan dibawa berobat. Namun sayang pengobatan yang ditempuh tidak mempan untuk menyembuhkan demam Nina. Untuk mengurangi rasa sakit yang dirasakan sang anak, Mustika terus menyanyikan lagu Nina Bobo agar putrinya tidur lelap dan melupakan penyakitnya. Takdir pun berkata lain, Nina dinyatakan meninggal dunia di usia 6 tahun akibat penyakit tersebut. Sontak kejadian ini membuat Mustika sangat terpukul hingga depresi. Usai kepergian buah hatinya, Mustika masih kerap tidur di kasur putrinya sambil bersenandung lagu favorit Nina. Bahkan hal itu dilakukan hampir setiap malam seolah-olah putrinya masih hidup. Rodnik yang awalnya merasa aneh dengan sikap istrinya, lambat laun ikut menyanyikan lagu Nina Bobo. Keduanya merasa dihantui suara Nina yang meminta agar dinyanyikan lagu itu. Tak cukup di situ, kebiasaan bersenandung lagu Nina Bobo setiap malam ini terus mereka lakukan hingga ajal Rodnik dan Mustika tiba.